Angin kencang yang melanda wilayah Kabupaten Manggarai, Provinsi Nusa Tenggara Timur menyebabkan sejumlah fasilitas umum rusak. Salah satunya adalah kantor Bupati Manggarai dan juga puluhan rumah warga. Untuk itu Bupati Manggarai Heribertus GL Nabit mengeluarkan surat peringatan dini kepada camat, lurah, dan kepala desa di seluruh wilayah Kabupaten Manggarai Minggu 4 April 2021. Hal ini dilakukan untuk meminimalisir resiko akibat bencana, mengingat cuaca ekstrim masih akan berlangsung beberapa hari ke depan. Berdasarkan peringatan yang disampaikan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG bahwa cuaca ekstrim melanda Indonesia akan berlangsung dari tanggal 3 sampai dengan 9 April 2021.